Shmai a croeso i benod arall o Meindiad y Fusnes efo fi, Deo Jones. A fi, Sean Owen. Heddiw, da ni'n cael fraint o gael cwmni Heledd Owen. Felly, diolch am ymuno fo ni. Diolch yn fawr. Ac, da ni'n ail ddechrau achos nes i anghofio'n bwys o'r record. Classic. Honesty is the best policy there. Felly, ti'n ddarlunydd. Fel, da ni newydd ysgu'n barod, achos dwi'n meddwl ofyn i chdi. Ond, pa fath o bethau wyt ti'n greu? So dwi'n darlunydd sef illustrator a dwi'n gweithio fy hun llawn amser rwan. Dwi'n designio lot o gynnyrch fy hun ac yn gwerthu nhw ar-lein. So dwi wedi bod yn gwerthu drwy a dwi'n gweithio ar wefan newydd rwan. Pethau, so chdi'n gallu dweud feminine, calligraphy neis, botanical, pethau fatha notepads, t-shirts, calendars, fath yna beth. Gwych. Ac, be di dy gefndir di o ran sut os y cwmni i ddechrau? Wel, nes i astudio yn y brifysgol yn Garedin yn Edinburgh. Wedyn, illustration nes i wneud yn fyna. Ond o'n i, ar ôl graddio, o'n i dal yn siŵr os dyna o'n i actually eisiau wneud. So, rhyw flwyddyn yn ôl, ar ôl fatha lot o odd jobs, o'n i'n meddwl, come on man, so o'n i'n dyfarus, o'n i'n mynd trio. Mae'n des blwyddyn dwi'n mynd. Dwi bron y gorffen y mlwyddyn gyntaf. Fully self-employed des mis Gorffennaf dwytha. Llan gorchedrych, ydy? Shitting, ne? Mae'n briliant, ydy. Da ni'n gweld bod dim yn lliwgar o fama. So, be sy'n ysbrydoli chdi i wneud y pethau positif yma? Wel, dwi wedi bod yn ei lot fo meddwl, elusen iechyd meddwl. Blwyddyn yn ôl, ni ddechrau prosiect i ryddhau dyfyniad positif bob dy llun. Wedyn, oedd y matab hwnna'n amazing, cos mi Sionawr oedden ni'n cychwyn, ond oedden ni'n mynd gwybod sy'n flwyddyn sa'n troi allan i fod. So, oedd y timing yn bonkers yn diwedd. Felly, o'n i'n gweithio fy nhw, oedden ni'n rhoi rhestr o dyfyniadau. Y rhan fwyaf yn nhw'n positif, mae'r un yn nhw fatha, mae'n oce grio, pethau fel e. Pethau fatha, sa chdi'n mynd deithio dy hun, ond os ti'n gweld o, ti'n fatha, oce. Mae gen i fi fatha faves fi. A mae'n eri arall fatha, mae nhw'n specific i bobl, so dyn nhw gyd ddim yn berthnasol i bawb. Mae blwyddyn di bod 52 llun wan ar gael yn fuan. So, be ydy dy faves chdi? Ydyn nhw'n fama? Wel, mae faves fi, cos fatha dwi'n licio cael dyfyniadau o flaen fi, so waith sy'n anghofio nhw. So chi'n gweld ar wal yn fyna gyda fi rei, bach yn cringy. Ond mae un fatha, ti'n neud y well na ti'n meddwl. Mae cynnydd araf dal yn gynnydd, bethau fel e. Beth sgyn i fyna? You are enough just as you are today. So cringe, ond weithiau ti'n just angen nhw. Mae'n helpu yndi. Mae hwn yn ffeif arall. Today is the day. Today is the tomorrow you were so worried about yesterday. Dyna chi dweud. Briliant. Mae nhw teip o print dwi'n licio ar lluniau ar darluniau yma. Swn i'n licio gael o thymio drwy'r ffrynt fi, cyfiad o tŷ. Ti'n pan ti'n cael bora gwael a ti'n just yn rhithro yn tŷ. A ti'n just angen gweld o bas o mae wedi mynd o'n... Boost bach. Boost yn union. Dyna'n union i fel. Ond mae steil fi'n eitha pendant, dwi'n meddwl, mae'n modern fatha... Dwi'n meddwl, mae'n apelio at lot o bobl. So mae hynna'n combinio efo'r positivity